Bagwi media rokno ringmani kwlaikha, kisa sai khwnarwdi. Chwng media rokno ringmani uddesho no chwng bisi brum brum omo hai kheno taklai haino mela khaio Matoling ni bwskango. Haikhe abono twino chwng media rokno ma ringo, chini Tripura hasteni lukurokno jotono sai manani mote. Aboni bagwi chwng mela khaio, pujan purpose Matoling mwtaini bagwi. Abo bagwi deshni kona koni tongnairok chini hasteni borokno sai manani bagwi chwng media rokno ma ringo. Jate jotono sai manani bagwi. Norokni mela le mane nokha sal bwswk rok wngnai? Chini mela hwnkhe to 19 theke 20 tarik. 19 tarik khe oro gana gini ni chwrai khwnai rok anondo phurti khainani bagwi abo horni 12ta ni bisingno chikon mikon program khe painai. Ar dokan pat jara tongnai tongnai, cholinai cholinai, mela cholinai tongnai. Kintu chini program hwnkhe 12 tarik o, 19 tarik horni 12ta ni painai. Hai khe chwng chini kamini oro puja committee siddhanto najak ta. Narwai rokno le sab sab no invite rok. Tabuk sak porjonto chwng narwai rokno je invitation card rimani hwnkhe chini hasteni bubagra Pradyot Kishore Manikya no chwng malai saka, bo bwswk twi phaida mano maya tabuk confirm wngya kho. Aboni logi logi tai chini Honorable Minister Bikash Debbarma, bono bo khobor rijak, kok bo salaijak, bo bo tak phano confirm report swngmaya kho. Aboni sathe sathe tai chini Honorable Takarjala kendroni Biswajit Koloi, bo to phainai phainai confirm abo. Haikhe aboni logi logi tai tongo MDC. Aro kisa gap wngkha chwng chini ADC hapangni Chairman Jagadish Debbarma no kobokjak, invitation card rijak, CM no bo rijak, Purna Chandra Jamatia no bo. Aboni logi logi tai local neta rokno bo chwng sajak, ex EM Sirupini, haikhe ex EM Romani Debbarma, ar tai kaisa chini Honorable MLA Rampada Jamatia no bo chwng by telephone kobokjak, bini card tak phano sogwi ya kho. Chini jehetu chini puja committee o manpower komni bagwi chwng somoi puja rwmaya kho. Aboni pore local ni social worker rok tongnai, social activist tongnai. Aswk jora khe chini invitation ta. Taile nongni bisingo je oro je Matoling mwtai no bwswk bising norok je puja khai tongmani ba boli ri tongmani? Actually, chini abo 1981 ni simi sthapito. Tabuk 25 bai khe 45 year complete wngnai running 20 tarikh o. Hai ta. Norokni je mela khaikini rogo mane police nai mwthang bodol rokno le obo hai rok khebajak da? Police rokno chini oro. Nai mwthang bodol rok le o jaga. Oh, chwng oro Swarashtra Doptor ni already permission najak, jate chini hasteni lukurok phaiwi chwrai khwnai rok phai jate osringkhola wngmaya mote bongni pura prosasonni yago chwng yapharjak. Aboni logi logi o chini volunteer bo tongnai, jate shanti sringkhola babe chini mela no par khainani bagwi borok bo kok rijak. Norokni o mela khaitini rogo kunu haphangni tei kunu chubamung rok ma de man? Actually, chini oro chubamung bo onek somoi mano, onek somoio financial ni problem bagwi borok chubai maya wngo. Ar basically 2024 ni siming taklai current year chini borom gwnang chini Honorable MLA Biswajit Koloi, aboni logi logi o chini MDC Ganesh, taklai bo tongmaliya, sorry, hamya wngwi Madras ma thangkha. Tobo chesta nai tongo. Boni chubachu bai chini Belbari RD block ni hoite jotota pare borok chwngno jaga sulunai financial. Aboni bagwi belai belai khe chini Biswajit Koloi no hambai, paiphlaiya hambai ma janago. O mela khaithini rogo kunu patimung rok, kunu thanai bisi rogo bobo hai rok noda nukjak? Tabuk sak pointo to ang omo four time continue secretary post o tongmani, chini Toling Mwtai, Ma Toling Mwtai ni puja committee ni. Hinkhe tabuk sak pointo omo hai kunu party daimung kwrwi, shanti shrinkhola babe no chwng pailaio tabuk sak pointo. Khub sundor babe. Taklai bisini bagwi lukurokno kwcharmung bobo hai tongnai norokni oroni message? Jemon protik bosor khaima haino taklai cultural program tongnai. Haikhe nongni bisingo je program khaijaknai, tamo khe nongni serial mote khe tongjaknai, khe cultural program nai naga alada program nai? Chini niti giti no twiwi chwng chini mamita tamita cultural program khaijaknai. Busu tei koitan theke nongni cultural program khaijaknai? Chini cultural program khe to sanjan simi wngnai, perfect time to chwng tabuk riya. Sanjan simi wngnai jate jokhon borok jomok phuru, tar mane no 8ta ni pore wngnai. Amo hai khe. Kwbangmano Ama Toling mwtaino palani phaimani. Teiba, hingke tabuk porjonto, 30 porjonto bo palanani dige o thangwi tongo. Bobo hairok, tabuk taklaio, bobo hairok uansukjak, noni kharok do sakari. Kok bujiya khe sa. Tabuk sak pointo ma ni ashirbadwi, Ma Toling ni ashirbadwi kunu dik de problem nukjakya. Kaham kaham kheno choli tongo. Tabuk chini samung humo lighting bo tei kisa complete wngna baki tongkho, abo bo choli tongo. Thik thik mote no kaj choli tongo. Office ni level ni prosason dik de wngthung, chini je communication wngthung, nanan dik de wngthung, fire safety wngthung, medical team wngthung, nanan dik de motamuti tabuk sak pointo chini kaj himani beng successful wng tongo. Tabuk ma ashirbad hai khe beng successful wngnai. Je oro baniya khainai rokni stall rok le bwswk rok swnamjak khna? Motamuti protik bosor no 100-200 to wngo. Baniya khainai rok moide. Tabuk sak pointo tini, tabuk running choli tongo, abo approx tabuk saimaya ko. Tabuk sak pointo prai sok khanek ni upor gai tongo. Hinkhe norokni je o puja o phainai rokni malkhung rok bai borokni parking rok le bo yang side rogo swnamjak kha? Tabuk swnamjak kha parking. Parking tak tini ni jotoi je khobor, confirm khobor, ni tabuk romdi chini mela ni uttor side agricultural bagan dige, Montfort School ni near Montfort School gana o parking swnamjak kha. Ar dokhin digi TSR camp, Mangkata Khumtwiya, o jikho takphano confirm wngya kho, aro bo swnamjaknai hinwi asa khai tonglaio, tabuk onek borok jogajog khai tongo. Abo takphano confirm wngya kho. Hwnkhe paithago. Noni je Ma Toling mwtai o je puja rok phainani, je time rok, koitan theke norok time khajak? Acha. Actually, oro to 365 din, 365 din no puja choli tongo, boli choli tongo. Ar particular je chini Ma Toling ni moha mela, moha utsob, Ma Nisu Kali hino adin bo. Mane Depaboli mane no chini Kokborok Devi ni ta hino bono. Adino khe 12ta somoyo chini moha boli wngnai horo. Salo to ono boto choli tongnai. Salo jemon tabuk normal time o choli ma haino 11ta theke 2ta 3ta phano mane borok ni onupate, boli ni onupate. Ar horo hwnkhe chwng jara hachal rokni phainai rokno oro book list je ma rinai, serial wise, ebong puja jokhon time hwnkhe horni time o puja wngnai. Ar chini moha boli khe 12ta ni bisingo hinwi na. 12ta ni pore hwnkhe tei rwliya to na? Rio, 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 ha, je borok paiya sak pointo. Boli paiya sak pointo. Bishal boli wng oro, bishal boli. Koitin jordi nong Hopung sapung tong ta na? Ha. Hopung sapung boli wngwi tong na? Koitin jordi nong o mela chengnai? 19, 20. 2 din. Aboni pore khe 20 tarik, 20 tarik. Asol mela kotor khe chini 20 tarik, dipon simingno oro gathering wng thango. 19 tarik o hwnkhe rwchapmung mwsamung. Abo khe just para kaisa, gana gini rokni chwrai khonai rokno mela joma wngnani bagwi, time pass khainani bagwi chwng chikon tei cultural program narwkha. Paithakni kwcharmung okra chakra rokno joto sikla sikli rokno kwcharmung tamo tongnai norokni committee ni? Ang joto o chini Tripura hasteni joto sikla bodol, buma bodol, bwrwichwk bura nana thakusongno jotono ani kha kaham bai chini amani bario chati songma nainani bagwi jotono ani kha bai khuk bai chini puja committee torof theke amontron janogo, jotono phaimani wngthung. Acha, nini sinimung? Nini sinimung kisa rwdi, bumung. O, ani sinimung, ani bumung Dhirendra Debbarma, ex retirement. Ang Air India o 38 year chakri khaikha. Haikhe oro puja committee o secretary 4 bosor running. Ani para Rammohan Pujari para, nearest Montfort, west side chini Khumulwng, right side, left side, mondirni left side, dokhin dige tongo Khumtoya, TSR camp, 7 battalion, ar o jaga khub tongthok jaga, chathok jaga. O ba, tai mondirni nearest tongo Tongthok Hati bazar, khub jakjomok. Omo chini village hwnkhe Belbari RD block ni under o, ebong omo West Belbari, laman sa khe East Belbari. Khub tongthok chathok jaga, shanti priyo jaga. Do, hwnkhe hambai.